Ҫӗньял культура ҫуртӗнчен те виҫӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗ. Халӑх театрӗ. Ҫак халӑх театрӗ йӗркеленни ӗнтӗ 2007 ҫулта пирӗн 30 ҫул пулать. Тата халӑх фольклор ансамблӗ Ҫӗньял ертӳҫи Земфира Кузьминичнӑпа Геннадий Михайлович пирӗн. Тата ташӑ ансамблӗ Ҫӑлкуҫ. Акӑ пирӗн Ахрам ансамбльпе те Николай Александрович Алексеев ӗҫлет. Валентин Николаевич Захаров вӑл ҫак пӗтӗм ҫак ушкӑна вӑл пӗрле пӗрлештерсе пӗтӗҫтерсе пырать. Эпир малтан пуҫланӑ чухне унӑн вунпӗрӗн пулнӑ пулсассӑн, халь ӗнтӗ ансамбль ушкӑнӗ ҫирӗмрен те иртсе пырать. Тепӗртакрах пуҫтарсассӑн пӗр пысӑк хор пулмалла пулма та пултарать тесе шутлатпӑр эпир.